Изеннер прайзына, всем привет! Мы продолжаем озвучивание текстов по русско-хакасскому разговорнику. И сейчас наша тема — извинения. Извините, пожалуйста. Пыром тастаңардах. Пыром — моя вина. Тасты — бросай буквально. Тастаңардах — бросьте-ка, выбросите-ка. Пыром тастаңардах — извините, пожалуйста. Орай килгенім ӱчӱн пыром тастаңар. Пыром тастаңар, понятно. Орай — поздно. Кил — приходи. Килген — пришёл. Килгенім — то, что я пришёл. Орай килгенім ӱчӱн. Ӱчӱн — из-за, причина. Ӱчӱн — потому что. Орай килгенім ӱчӱн — из-за того, что пришёл поздно я, пыром тастаңар. Простите меня, извините меня. Тарынмаңар. Тарын — злись, тарынма — не злись. Тарынмаңар — вы не злитесь, не сердитесь. Тарынмаңар — не сердитесь, не злитесь. Харығ пол парған ӱчӱн пыросынчам. Пыросынчам — извиняюсь. Из-за чего? Ӱчӱн — из-за. Пол парған, пол пар — случись, произойди. Что-то должно произойти. Пол парған — что-то произошло. Харығ, харығ — это мешать, помешать. Харығ пол парған — помешал. Ӱчӱн — из-за того, что помешал, извиняюсь. Сірернің алныңарда пыролығбын. Пыролығ — виноватый, пыролығбын — я виноватый. Сірер — вы, сірернің — перед, алны, алны — перед. Сірернің — перед вами. Алныңарда, сірернің алныңарда — перед вами, извиняюсь. Я виноват перед вами. Позым — я сам, позымнаңар — о себе. Ӱр — долго, искір — сообщай, искірбеен — не сообщал. Ӱр искірбеен — долго не сообщал, ӱчӱн. Ӱр искірбеен ӱчӱн — из-за того, что долго не сообщал. Пыром тастаңар. Извините, позымнаңар — о себе. Из-за того, что о себе я долго не сообщал, извините меня. Ну, тут перевели как «извините меня за долгое молчание». Пыром тастаңардах. Простите меня, пожалуйста. Пыром тастаңардах. Опять повторяем. Харығ полған ӱчӱн пыролабаңар. Пырола, пырола буквально вини, пыролаба — не вини. Пыролабаңар — не вините. Из-за чего? Опять причина ӱчӱн, да? Из-за чего? Харығ пол парған. Харығ полған. Из-за того, что он мешал, беспокоил. Харығ полған ӱчӱн пыролабаңар. Из-за того, что мешал, беспокоил, не вините меня. Мин тың ачырғанчам. Мин — я. Ачырған — сожалей. Ачырғанчам — я сожалею. Мин ачырғанчам — я сожалею. Тың ачырғанчам — очень сожалею. Тың — это превосходная степень чего-нибудь. Сірер мағаа тарынмаңар. Сірер — вы, мағаа — на меня. Тарын, тарын — злись, тарынма — не злись, не обижайся. Тарынмаңар — вы не обижайтесь. Сірер тарынмаңар — вы не обижайтесь. Мағаа — на меня. Сірер мағаа хомзынмаңар. Хомзынма — не печалься. Хомзынмаңар — вы. Вы не печальтесь, не обижайтесь. Чоохтанға хомзынмасха ползын. Хомзынмасха — не печалиться, не обижаться, ползын — должно быть, пол — будь. Чоохта — говори, чоохтан — говорил, чоохтанға — тому, что говорил, не надо обижаться, хомзынмасха ползын. Не в обиду будет сказано. Пыросынчам, мин піліп аларға хынчам. Мин хынчам — желаю. Піл — знать, піліп ал — узнай, піліп аларға — узнать. Просчам, извините, мин піліп аларға хынчам. Я хочу узнать, просчам сірернің чооғыңарға ары кірісчеткен ӱчӱн. Просчам, извиняюсь, чооғың, ваш разговор, чооғыңар, ваш разговор, чооғыңарға, к вашему разговору, ары кіріс, ары кіріс, вмешиваться. Ары кірісчеткен ӱчӱн, из-за того, что вмешиваюсь. Извиняюсь из-за того, что вмешиваюсь в ваш разговор. Тут перевели: «Простите, что перебиваю вас». Смысловой перевод правильный. Просчам, че мин пасха сағынчам. Извиняюсь, просчам, че, но, мин, я, сағынчам, думаю, пасха, иначе, по-другому. Просчам, че мин пасха сағынчам. Извините, но я по-другому думаю. Мин тың пичееленчем. Мин пичееленчем. Пичел, печаль. Пичееленчем, я печалюсь. Тың, я сильно печалюсь, очень печалюсь. Я глубоко опечален. Просчам хомай чоохтанчатхан ӱчӱн. Чоохтан, говори, чоохтанчатхан ӱчӱн, из-за того, что говорил. Хомай, плохо. Извиняюсь из-за того, что плохо говорил. Но тут перевели как «извините за моё плохое произношение». Смысловой перевод, да, правильный. Просчам хомай чоохтанчатхан ӱчӱн. Просчам, че мағаа парарға кирек. Просчам, извините. Че, но, мағаа, мне, парарға, идти, кирек, надо. Извините, но мне нужно идти. Ну вот такие вот у нас были чтения сегодня по теме извинения на хакасском языке. Самое главное, надо запомнить: пыром тасты, извини, пыром тастыңар, извините. До следующих видео. С вами был Сибдей Том.